Hi, welcome back to our Wheel of Life online retreat. Hai, selamat datang kembali di retreat online Roda Kehidupan. And we've reached our third session. Dan kita sudah sampai di bagian By the ketiga. way, I apologize that the meditation in the second section went on too long. Dan saya minta maaf karena meditasi di bagian kedua terlalu panjang. Let's try to set a timer this time. Mari kita coba atur dengan timer kali ini. So there's a tradition when you teach the steps to the path Jadi ada sebuah tradisi ketika Anda mengajarkan langkah-langkah di jalan, that you try to connect this whole retreat to the last retreat you did. Anda mencoba menghubungkan ini dengan keseluruhan retreat ke retreat terakhir yang Anda lakukan. So for session 3, online session 3, Jadi untuk sesi online ketiga, we're going to review where we left off in the last retreat. kita akan meninjau dari saat kita berhenti di retreat terakhir. I think it was in Bali with many friends there. Saya pikir itu di Bali dengan banyak teman di sana. So we're studying the medium person's motivation. Jadi kita sedang mempelajari motivasi orang menengah. They want to get out of all trouble life. Mereka ingin keluar dari semua masalah kehidupan. They want to reach nirvana. Mereka ingin mencapai nirwana. By the way, it doesn't mean they want to disappear. Itu tidak berarti mereka ingin menghilang. Just their life becomes perfect. Hanya hidup mereka menjadi sempurna. And they don't have a single problem in this life. Mereka tidak memiliki satu masalah pun dalam That's like kehidupan getting ini. out of the jail. Seperti keluar dari penjara. But there's a famous joke in the Steps to the Path, Lamrim. Tapi ada lelucon terkenal di langkah menuju jalan, yaitu lamrim. If you don't know you're in the jail, you don't want to get out of the jail. Jika Anda tidak tahu Anda berada di penjara, Anda tidak ingin keluar dari penjara. So we have to talk about why are we in the jail. Kita harus bicara tentang mengapa kita berada di penjara. And we've reached the part in the Lamrim where we talk about dying. Kita telah mencapai bagian di lamrim, tempat kita berbicara tentang kematian. Which is kind of like going from one cell in the jail to the other cell in the jail. Yang seperti pergi dari satu sel di penjara ke sel lainnya di penjara. But if you understand how each cell door works, Tapi jika Anda mengerti cara setiap pintu sel bekerja, then you can break out of the jail. maka Anda dapat keluar dari So we're penjara. going to talk about, how do people die Jadi kita akan berbicara tentang cara orang mati and what happens when you die. dan apa yang terjadi sewaktu kita mati. And we've reached a very important part of the death process, Dan kita telah mencapai bagian yang sangat penting dari proses kematian, which is called Sundepa. yang disebut sundepa. And in these Lamrim teachings, Dan dalam ajaran lamrim ini, I'm going to sprinkle in some Tibetan and Sanskrit words. saya akan memercikkan kata-kata Tibet dan Stanley will turn them Sanskerta. into traditional Chinese words. Stanley akan mengubahnya ke dalam kata-kata And Chinese I think it's going to tradisional. make your experience deeper. Dan saya pikir itu akan membuat Anda mengalami lebih dalam. So please don't be afraid of the foreign words. Jadi tolong jangan takut dengan kata-kata asing. Every word you learn will increase your knowledge. Setiap kata yang Anda pelajari akan menambah pengetahuan Anda. And that will increase your ability to break out of the jail. Dan itu akan menambah kemampuan Anda untuk keluar dari penjara. So here's the Tibetan, and I'll pronounce it. Jadi ini kata Tibet dan saya akan mengucapkannya. Sundeb yuni le karna mambin nangne. So when you're about to die, Jadi ketika Anda akan mati, there's like a lottery that goes on in your mind. ada seperti lotre yang berlangsung di pikiran Anda. So in your brain, Jadi di otak Anda, there are many, many, many seeds ada banyak sekali bibit that you collected during your lifetime. yang Anda kumpulkan selama hidup. Some are good seeds, Beberapa adalah bibit bagus, some are bad seeds. ada juga bibit buruk, And actually there are millions of those seeds. dan sebenarnya ada jutaan bibit-bibit seperti itu. Now, just at the crucial moment of death, of the rough state of mind in death,
Jadi tepat di momen penting kematian, dari keadaan pikiran kasar dalam kematian, your mind picks one of those karmas out of millions. pikiran Anda memilih salah satu dari karma itu dari jutaan, And when it picks it, it's kind of like it turns on the timer for a bomb. dan ketika mengambilnya itu seperti menyalakan pengatur waktu bom. So you saw those hero movies Jadi Anda melihat film-film pahlawan like Genlang R, seperti Wolf or Warrior what's kedua, the famous American movies? atau film-film Amerika yang terkenal Like Iron Man, yeah. seperti Iron Man, And the bad guy sets a nuclear bomb. orang jahat itu memasang bom nuklir, He turns on a timer, dia menyalakan alat pengatur waktu, and maybe it's a 60-minute timer. mungkin pengatur waktu 60 menit, And the good hero has 60 minutes to stop the bomb. dan pahlawan yang baik memiliki 60 menit untuk menghentikan bom. So that timer is actually a smaller bomb, Jadi penghitung waktu itu sebenarnya adalah bom yang lebih kecil, and when the time runs out, dan ketika waktunya the habis, smaller bomb goes off and it triggers the bigger bomb. bom yang lebih kecil meledak dan memicu bom yang lebih besar. So in Tibetan, the word sundepa Jadi dalam bahasa Tibet kata Sundepa means to put on the timer, berarti menyalakan penghitung waktu, and then that will cause the bomb to explode. dan itu akan menyebabkan bom meledak. And in this case, the bomb is your next life. Dan dalam hal ini bom itu adalah kehidupan berikut Anda. So just as you are dying, Jadi sewaktu Anda sekarat, they turn on the seeds in your mind. mereka menghidupkan bibit di pikiran Anda, pengatur waktu, And then that seed will blow up, dan kemudian bibit itu akan meledak, and it will push you into a next life. dan itu akan mendorong Anda ke kehidupan Now, selanjutnya. So it's very important to choose the right seed. Jadi sangat penting untuk memilih bibit yang tepat. And there's a system about those seeds. Dan ada sistem tentang bibit-bibit itu, And that was the last thing we studied in the Lamrim in Bali. dan itu adalah hal terakhir yang kita pelajari di Lamrim di Bali, Last December. bulan Desember lalu. And we talked about who decides what seed is going to be selected in the lottery. Kita berbicara tentang siapa yang memutuskan bibit apa yang akan dipilih dalam lotre. And in this Lamrim book, we had 3 decisions. Dan dalam buku Lamrim ini kita memiliki 3 keputusan. First one, Yang Le pertama, Kang Top Chewa means, who decides which seed will open first? artinya siapa yang memutuskan bibit mana yang akan terbuka dulu. Then they ask you a question, well, which seed is more powerful? Lalu saya akan bertanya, bibit mana yang lebih kuat? Like a powerful bad seed would be like you killed somebody. Bibit buruk yang kuat akan seperti Anda membunuh seseorang, Or a powerful good seed, you save someone's life one time in your whole life. atau bibit baik yang kuat saat Anda menyelamatkan hidup seseorang sekali di seluruh hidup Anda. And I have saved a person's life. Dan saya telah menyelamatkan hidup It's the seseorang, greatest feeling in the world. dan ini adalah perasaan terbesar di dunia, And you never forget it. dan Anda tidak pernah lupa. So, first principle, Jadi prinsip pertama, what was the most powerful seed? bibit apa yang paling kuat? Okay, second principle. Oke, prinsip kedua, Nyamna kang komba chewadang. If the power of the 2 seeds is equal, jika kekuatan kedua bibit sama, well, which one will open first? mana yang akan terbuka terlebih dahulu? And I don't know. Let's say you you told a big lie in your life, Dan katakanlah Anda mengatakan kebohongan besar dalam hidup, but you also criticize someone very badly in your life. tapi Anda juga mengkritik seseorang secara sangat buruk dalam hidup. And karmically, Dan secara karma, to tell a big lie and to give a big criticism to somebody, mengatakan kebohongan besar dan memberi kritikan besar kepada seseorang, those 2 karmas are almost equal.
Kedua karma itu hampir sama. So which one will open first? Jadi yang mana yang akan terbuka They dulu? can't open at the same time. Mereka tidak bisa terbuka pada saat One yang has to sama. open first. Yang satu harus terbuka dulu. Then he says, Kombachewa means, which one are you more used to doing? Lalu katanya, yang mana yang lebih sering Anda lakukan? Like, are you a person who likes to lie all the time to people? Apakah Anda orang yang suka berbohong sepanjang waktu kepada orang lain? Or are you an angry person who criticizes other people a lot? Atau Anda seorang pemarah yang mengkritik orang lain? Then if the time comes for those two seeds to open, lying and criticizing, Lalu jika tiba saatnya kedua bibit itu terbuka, berbohong dan mengkritik, then which one you did more often as a habit in your life? maka mana yang lebih sering Anda lakukan sebagai kebiasaan dalam hidup? That seed will be selected at the moment of death. Bibit itu akan dipilih pada saat kematian. Okay, and then the text says, "Denyamna Lalu teksnya berkata, kangen na chepa." Good. His Tibetan is getting quite bagus, good. bahasa Tibetnya menjadi semakin bagus. So if suppose the habit is equal, Jadi anggaplah kebiasaannya sama, and suppose the power of that karma is equal, dan misalkan kekuatan karmanya sama, well then which one did you do first? lalu yang mana yang Anda lakukan dulu? Which one came before the other? Yang satu terjadi sebelum yang lainnya. Tenyila sundepso. That one will be selected. Yang itu yang akan dipilih. Now, there's a very, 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 very famous book about emptiness, Sekarang ada sebuah buku yang sangat terkenal tentang kekosongan, which is called Gompa Rapsa, yang disebut Gompa Rapsel, which means I will illuminate for you what Chandakirti and Nagarjuna really meant about emptiness. yang berarti saya akan menerangkannya kepada Anda maksud Candrakirti dan Nagarjuna sebenarnya tentang kekosongan. And that book is by Jetsun Kappa. Dan buku itu dari Je Tsongkhapa, And I think it's maybe the greatest book he ever wrote. dan saya pikir itu mungkin adalah buku terbesar yang pernah beliau tulis, And he asked this same question. dan beliau menanyakan hal yang You sama. know, which karma will be selected? Which timer will be set? Karma mana yang akan dipilih, pengatur waktu mana yang akan terpasang. And he gives a little bit more detailed explanation. Dan beliau memberikan penjelasan sedikit lebih rinci, And that comes from an Abhidharma text. dan itu berasal dari teks Abhidharma, buku Abhidharma. Abhidharma is some of the most ancient teachings of Buddhism in this world. Abhidharma adalah salah satu ajaran Buddha yang paling kuno di dunia ini, Very difficult. sangat sulit. And Stanley is actually translating the most famous book. Stanley sebenarnya menerjemahkan buku paling terkenal itu. He's scheduled to finish in 2046. Dia dijadwalkan selesai di tahun 2046. And in that book, Dan dalam buku itu, there's a poem. ada sebuah puisi, And it's supposed to be by the Buddha. dan katanya oleh Sang Buddha. And I wanted to give that to you. And I will do that during these Lamrim teachings. Dan saya ingin memberikan itu kepada Anda. Saya akan melakukannya selama ajaran Lamrim ini. If I think some idea is very important. Jika saya pikir ada beberapa ide yang sangat penting. Like, which seed's gonna open first when I die? Seperti bibit mana yang bisa terbuka dulu sewaktu saya To mati. me, that's a very important question. Bagi saya itu pertanyaan yang sangat penting. So sometimes I will go deeper on a question from another book. Jadi kadang-kadang saya akan masuk lebih dalam ke pertanyaan dari buku lain. And that's why this retreat takes so long. Itulah mengapa retreat ini menjadi begitu panjang. But it's to help you in your life. Ini untuk membantu Anda dalam hidup. So I'd like to take this poem from Vasubandhu and from Buddha. Jadi saya ingin mengambil puisi ini dari Vasubandhu dan dari Buddha. Le ki korwa chikanda nyewa kanda komba kang ngunche kayen teda le ngama naming gyur is the poem. Ini adalah puisinya. Le ki korwa chikandang.
So, Leki Korwa Chi Kangtan means when the karma makes you spin in the wheel. Berarti ketika karma membuat Anda memutar roda, There's a certain priority system. ada sistem prioritas tertentu. Some seeds have to open before other seeds. Beberapa bibit harus terbuka sebelum bibit lainnya. And that depends on certain factors. Dan itu tergantung pada faktor-faktor tertentu. Qigong means, which karma is more serious? Cikang berarti karma mana yang lebih serius? Like killing someone is more serious than lying. Seperti membunuh seseorang lebih serius daripada berbohong kepada seseorang. Then it says Nyewa Kang. Kemudian dikatakan Nyewa Kang, Which one is closer? yang mana yang lebih dekat? And this is a very, very important idea, Dan ini adalah ide yang sangat-sangat penting, which we'll talk more about in future segments of this Lamrim. yang kita akan bicarakan lebih banyak di segmen mendatang Lamrim ini. But closer means closer to the moment of death. Tapi lebih dekat berarti lebih dekat dengan saat kematian. So, certain kinds of seeds, certain kinds of karma, Jadi jenis tertentu karma, even though maybe they are not as serious as other karmas, meskipun mungkin mereka tidak serius seperti karma lainnya, but if you do them closer to the moment of your death and passing on, tapi jika Anda melakukannya lebih dekat dengan saat kematian Anda dan lalu meninggal, then they will take priority. maka mereka akan mendapatkan prioritas. If you have a great desire on the last day of your life, Seperti jika Anda memiliki keinginan besar pada hari terakhir hidup, it can change which karma timer is put on. itu dapat mengganti pengatur waktu karma yang mana yang akan And we'll talk dinyalakan. about it. Dan kita akan membicarakannya. Then it says, Kombadang, which one did you do more frequently? Kemudian dikatakan kompadhakang, yang mana yang Anda lakukan lebih sering. Which one did you get used to because you used to do it a lot? Yang mana yang Anda lebih terbiasa karena sering melakukannya. And, one thing I don't like about this online class, Dan satu hal yang saya tidak suka dengan kelas online ini, I like to quiz my students and offer reward money. saya suka memberikan pertanyaan kepada para peserta dan menawarkan uang hadiah, So this, I don't get to do it in the online class. tapi saya tidak bisa melakukannya di kelas So this online. class is going to be cheaper for me. Jadi kelas ini akan lebih murah untuk saya. But it's fun for me to do that kind of gambling. Tapi menyenangkan bagi saya untuk melakukannya seperti Maybe I'll berjudi. ask Stanley. Mungkin saya akan bertanya kepada Stanley. So here it says komba, Jadi di sini and it's dikatakan pronounced kompa komba. dan pengucapannya Komba. kompa. Yeah, and it means you got used to something. Dan itu berarti Anda harus terbiasa dengan sesuatu. You got a habit. Anda punya kebiasaan. Then there's another Tibetan word Dan kemudian ada kata Tibet lain for $100. untuk $100. So all of you not going to get money. Only Stanley and Allison will get money during this Lamrim. Jadi kalian semua tidak akan mendapatkan uang, hanya Stanley dan Allison yang akan I mendapatkan think if uang they don't selama get Lamrim it correct, ini. they should give me the money. Saya pikir jika mereka tidak menjawab dengan benar, mereka harus Okay, memberikan so saya if you uang. change the pronunciation, Jadi jika Anda mengubah pengucapannya, komba means to get used to something. kompa berarti terbiasa untuk sesuatu. For $100, Stanley, Untuk $100, Stanley, maybe we can have him represent someone in the audience. mungkin kita bisa menyuruhnya mewakili seseorang di What's the penonton. verb gomba mean? Gomba. Apa arti kata kerja gompa? Sounds almost the same. Kedengarannya hampir sama. Well, yeah, meditation. Ya, meditasi, $100. So I'll give you $100. Jadi saya akan memberikan Anda $100. Stop answering all of them. Berhenti Okay, menjawab semuanya. so it's very interesting Oke, sangat menarik that the ancient word for meditation bahwa kata kuno untuk meditasi comes from berasal dari the word which means to do something over and over until you get used to it. kata yang berarti melakukan sesuatu berulang-ulang sampai Anda terbiasa dengannya. And the idea, for example, in the 7-part meditation preparation, which we did in the last segment, Dan ide, misalnya dalam 7 bagian persiapan meditasi yang kita lakukan dalam segmen terakhir, if you appreciate
and express your gratitude to your teacher over and over in a meditation. Jika Anda menghargai dan mengucapkan rasa terima kasih kepada guru Anda berulang kali dalam meditasi, then that will become a habit. dan itu akan menjadi sebuah And kebiasaan, your mind will change. dan pikiran Anda akan And berubah. you will become a person who is more grateful to other people. Dan Anda akan menjadi orang yang lebih berterima kasih kepada orang lain. Okay, now the other factor that Vasubandhu mentions in the ancient Abhidharma teaching Sekarang faktor lain yang Vasubandhu sebutkan di ajaran kuno Abhidharma, Ngunche Kayan. Also, a factor is which seed did you plant before the other one? juga sebuah faktor bibit apa yang Anda tanam sebelum yang lainnya. Now, I spent years working through this explanation of 3 factors that cause the seed to open first and 4 factors that cause the seed to open first, because we want to be sure to make a good seed open first when we die. Saya menghabiskan bertahun-tahun untuk mengerti penjelasan dari 3 faktor ini yang menyebabkan bibit mana yang terbuka dulu dan 4 faktor yang menyebabkan bibit terbuka dulu, karena kita ingin memastikan untuk membuat bibit baik terbuka dulu ketika kita mati. If you really study these quotations, jadi jika Anda benar-benar mempelajari kutipan ini, in my opinion, menurut pendapat saya, you have to read it this way. Anda harus membacanya dengan cara ini. Okay, here we go. Four factors. Oke, mari kita mulai. Which 4 faktor decide yang memutuskan which karma is gonna open first when you die. karma mana yang akan terbuka dulu ketika Anda mati. Okay, then first rule. Aturan pertama, Generally speaking, secara umum, Songti Aryan. Generally speaking, secara umum, the seed that you planted first will open first. First in, first out in accounting system. bibit yang Anda tanam dulu akan terbuka dulu, masuk dulu, keluar dulu dalam sistem akunting. And that kind of makes sense. Dan itu agak masuk akal. So I always remember this big lie I did when I was a kid. Jadi saya selalu ingat kebohongan besar yang saya lakukan ketika masih kecil. Only once in my whole life I stole money Hanya sekali seumur hidup saya mencuri uang from my mother. dari ibu I saya. stole $5 Saya mencuri $5 when I was young. ketika masih muda. And so, let's say later when I was in the diamond business, Jadi katakanlah nanti ketika saya berada di bisnis berlian, suppose I wasn't honest on my taxes, although I was. misalkan saya tidak jujur dalam pajak, sebenarnya saya jujur. So let's say theoretically I cheated on tax. Jadi anggap secara teori saya mencurangi pajak. So it makes sense Jadi itu at the masuk time of akal my death. pada saat kematian saya. If those 2 seeds haven't opened yet, Jika kedua bibit itu belum terbuka, which one will open first? bibit mana yang akan terbuka dulu? Yeah, the first one I did when I was a kid. Ya, yang pertama yang saya lakukan ketika masih kecil. So that makes sense. Jadi itu masuk akal. First in, first out. Masuk dulu, keluar dulu. Now, second factor, Sekarang faktor kedua, and I'm interpreting these 2 quotations. dan saya menafsir kedua kutipan ini. Let's say in my diamond career for 19 years, Katakanlah dalam karir berlian saya selama 19 tahun, I cheated on my taxes every year. saya mencurangi pajak setiap tahun. So 19 times. 19 kali, It kind of covered my whole 19-year career, which it did not, by the way. yang itu seperti menutupi seluruh karir saya selama 19 tahun yang hanya pura-pura ya. So you have one lie to my mom when I was a kid. Jadi Anda berbohong sekali kepada ibu sewaktu masih kecil. Then you have a cheating on my taxes over and over, which takes about 6 months preparation. Lalu Anda menipu pajak berulang-ulang yang perlu sekitar 6 bulan persiapan selama 19 tahun. And if those seeds, karmas, didn't open yet, Dan jika bibit-bibit itu karma masih belum when I terbuka, die, ketika saya mati, which one will be triggered first? yang mana yang akan terpicu dulu?
Yeah, 19 years of cheating, you know. Ya, 19 tahun kecurangan. Even though it came after the lie when I was a kid. Meskipun terjadi setelah kebohongan sewaktu masih kecil. Now, third factor. Sekarang faktor ketiga. What if I'm in the hospital? Bagaimana jika saya di rumah sakit and I'm dying? dan sekarat? And don't forget, in Buddhism, Dan jangan lupa dalam Buddhisme, dying is not really an end. Kematian bukan suatu akhir. My rough consciousness dies. Kesadaran kasar saya mati. And then I go to a very, very primordial ancient consciousness, subtle consciousness. Kemudian saya masuk ke kesadaran yang sangat-sangat purba, kesadaran yang halus. So in the moment of that transition of my mind, jadi pada saat itu transisi dari pikiran from saya, being aware of this world, dari kesadaran terhadap dunia to ini, the ancient stream of mind which I have had for billions of years. Ke aliran pikiran purba yang saya sudah miliki selama miliaran tahun. So in that delicate moment of the last ability of my mind to have a normal thought, jadi di saat-saat halus kemampuan terakhir pikiran saya untuk memiliki pikiran yang normal, what if in that moment my family is crying and they grab my arm, don't go. Kemudian bagaimana jika pada saat itu keluarga saya menangis dan mereka meraih lengan saya, jangan pergi. Then my mind is almost dying to a subtle level. Ketika itu pikiran saya hampir mati ke tingkat halus. I can't even recognize who's grabbing my arm. Saya bahkan tidak bisa mengenali siapa yang memegang tangan saya. Is my kid or my wife? Apakah anak saya atau istri But saya? I feel this grab my arm. Tapi saya merasa lengan saya dipegang. And then suddenly I remember a fight I had when I was a teenager. Dan tiba-tiba saya ingat perkelahian sewaktu masih remaja. And someone grabbed my arm and I hit them, you know. Ketika seseorang meraih lengan saya dan saya So in memukulnya. that subtle minute, Jadi di menit yang halus itu, when my mind is going from this life mind back to my subtle mind, ketika pikiran saya pindah dari kehidupan ini ke pikiran halus, in that moment someone grabs my arm. pada saat itu seseorang meraih And lengan I feel saya, this hatred that I felt when I was a teenager. dan saya merasakan kebencian yang dirasakan saat remaja. Then that one's gonna cancel the two other ones. Maka karma itu akan membatalkan kedua karma lainnya. Forget the lie when you're a kid. Lupakan kebohongan saat Anda masih kecil. Forget the cheating on your tax even though it went on for 19 years. Lupakan penipuan pajak Anda meskipun itu berlangsung selama 19 In tahun. that crucial moment, Pada saat penting itu, if you feel intense anger, jika Anda merasa amarah yang kuat, guess which seed will open? coba tebak bibit mana yang akan terbuka. Yeah, the one where you hit the guy. Ya, saat Anda memukul orang itu. And we'll talk more about that. Dan kita akan berbicara lebih banyak tentang But itu. then obviously it's very important that people die in a very conducive, peaceful atmosphere. Tapi jelas sekali sangat penting untuk orang meninggal dalam suasana yang sangat kondusif. And if we are their relatives, Dan jika kita kerabat mereka, we have to be careful. We have to make sure they die in a peaceful way. kita harus berhati-hati. Kita harus memastikan mereka mati dengan cara damai. Okay, the room should be peaceful. Ruangan seharusnya tenang. The people standing around are sad, but they are not making loud, frightening noises. Orang-orang yang berdiri di sekeliling sedih, tapi mereka tidak mengeluarkan suara yang menakutkan. Okay, now, the fourth one. Yang keempat, So far, we had some lie I did when I was a small kid. sejauh ini kita memiliki beberapa kebohongan yang dilakukan sewaktu masih kecil, And normally that one should open first. dan biasanya yang itu harus terbuka dulu. At death, for example. Pada saat mati misalnya. But if I Tapi did
a similar lying, but over and over for 19 years, Jika saya melakukan kebohongan yang sama tapi berulang-ulang lebih dari 19 tahun, then that karma will come to the front of the line ahead of the kid karma. dan karma itu akan maju ke depan, di depan karma yang dilakukan sewaktu masih anak-anak. And that will decide where I go in my next life. Dan itu akan memutuskan kemana saya akan menuju di kehidupan But selanjutnya. in Tapi the moment that was supposed to open, pada saat itu yang seharusnya terbuka, someone grabbed my arm seseorang meraih and lengan I saya got a big anger. dan saya marah besar. And now that super hot anger at the last moment will take priority. Lalu kemarahan super panas sekarang di saat terakhir akan menjadi prioritas. Unless Terkecuali there was a very heavy karma in my life. ada karma yang sangat berat dalam pikiran saya. You know, like I went to a war Anda tahu seperti saya maju ke perang and I was struggling with another soldier. dan saya berjuang dengan prajurit And lainnya I consciously point the gun at their head and I shoot. dan saya dengan sadar menunjuk pistol di kepala mereka dan saya menembak. That one is so much more serious than lying to my mother, then 19 years of cheating on my taxes, then someone grabbing my arm at the last moment. Yang satu itu akan jauh lebih serius daripada berbohong kepada ibu Anda dibandingkan 19 tahun kecurangan pajak saya, dibandingkan seseorang yang meraih lengan saya pada saat terakhir. Lalu karma pembunuhan itu jelas akan menjadi yang pertama, So maju this ke is the garis one that depan. makes sense to me, how to read those other. How to Ini read adalah those salah verses. satu yang masuk akal bagi saya, bagaimana cara membaca ayat-ayatnya. Let's review and we'll stop this segment. Mari kita tinjau lagi dan kita akan menghentikan segmen ini. In next segment, we're going to practice dying. Dan di berikutnya kita akan berlatih mati. Not exactly, okay? Tapi tidak sama persis, oke? Generally speaking, Secara umum, if I did it earlier, I lied to my mom jika saya melakukannya sebelumnya, saya berbohong kepada ibu saya when I was a kid. ketika saya masih kecil. Generally, that one should open first. Umumnya yang itu harus terbuka dulu. Unless Terkecuali later in my life, kemudian dalam hidup, I did some kind of lie for 19 years. saya melakukan beberapa jenis kebohongan selama 19 tahun. Now, that one should open at the moment of death Sekarang yang itu harus terbuka pada saat kematian and decide where I go. dan memutuskan kemana saya pergi. Unless Terkecuali someone grabs my arm seseorang meraih lengan saya while I'm dying saat sekarat and suddenly I remember some violent day. dan tiba-tiba saya ingat hari yang penuh kekerasan, Then that one will move to the front of the line. kemudian yang satu itu akan bergerak ke depan garis. Unless Terkecuali in my whole life, seumur hidup saya, I did some very, very serious bad deed like killing another human being. saya melakukan beberapa perbuatan yang sangat-sangat serius seperti membunuh manusia lain. So that's our review of where we stopped in the last retreat. Itu adalah review saat kita berhenti di retret terakhir. And we're ready to move on to segment number 4. Dan kita siap untuk masuk ke segmen nomor 4. Thank you, and thank you, Stanley, for translating. Terima kasih dan terima kasih Stanley untuk menerjemahkan.